Salut, Guy Goffette, une enfance lingère. C'est un petit folio, c'était publié chez Gallimard, évidemment. Donc Guy Goffette, une enfance légère, la quatrième de couverture dit ceci. Lingère, légère, on a vite fait de glisser de l'un à l'autre. C'est ce qui reste d'une enfance passée entre dentelle et frisson et qui flotte dans l'air longtemps après que les grands secrets ne sont plus. Voilà, c'est la découverte de l'enfance de Guy Goffette, de tous ses attributs féminins et pas que. Comment il grandit avec toutes ces femmes autour de lui. Je vais vous lire les premières pages. C'est délicieux. Voilà, comme souvent Guy Goffette, c'est délicieux. Le cul dans la soie. Pour moi, les soirs d'enfance à la campagne ont souvent ressemblé à des couchers de soleil sur de la neige. Des couchers tristes et brutaux qui consistaient non seulement à jeter en plein hiver un corps tiède dans une drap glacée, mais encore à souffrir en guise de dessert, de bonsoir, de câlin maternel ou de lecture. Une de ces expressions chères à mon père et qu'il m'appliquait comme une gifle. Allez, ouste, le cul dans la soie. Que pour une raison ou l'autre, je regimbe dans la journée, que je laisse mon petit frère en carafe sur son tas de sable pour courir les bois avec mes copains, que je montre un peu trop ma flemme à rentrer les bûches dans la remise, que les problèmes de baignoire qui fuient ou de trains qui se croisent me laissent atterré dans la marge, la larme à l'œil et le stylo sec, tremblant d'avance sous le regard d'un père enfiévré d'impatience et de fatigue, parce qu'il a tout compris, lui, depuis des siècles, sauf que moi, son fils, je n'y comprenais rien de rien. Dur de la comprenure. Oui, comme il disait, et d'une voix de serpe, il persistait à me faire relire l'énoncé dont les lettres à mesure se brouillaient sous mes yeux. Et je bégayais de plus en plus en reniflant. Bref, que je boude encore l'assiette du soir qu'on me réservait froide le lendemain, et mon père, qui ne m'en a jamais passé une, entamait le doigt levé, l'œil rouge, et toute la lyre dans la voix, sa rengaine au refrain invariable. Gamin, rappelle-toi que tu n'es pas né le cul dans la soie. Le cul dans la soie. C'est sans doute à cette image énigmatique, pour l'enfant que j'étais, que ma vie donne le tour qu'elle a pris plus tard, cette façon cavaleuse, émerveillée, attendrie, de rôder sans fin dans la sphère des femmes. Sans doute et en partie seulement car on puise toujours à plusieurs sources avant de trouver l'eau qui convient à sa bouche. Voilà, délicieux, non? Ouais. Le cul dans la soie. Mon père prisait fort ce genre de formule à l'emporte-pièce. Elles avaient pour lui, qui parlait peu le double avantage, de résumer sa pensée au plus juste et de frapper l'auditeur au plein front, en plein front. Désarçonné, l'air ahuri, s'il se relevait, celui-ci trouvait rarement une réplique appropriée. Il s'en allait en haussant les épaules, se promettant de garder à ce mauvais coucheur un chien de sa chienne. J'ai appris des années plus tard en consultant des dictionnaires que mon père prenait de grandes libertés avec ses tournures populaires. Plus usées que la pierre des chemins ou comme du vieux soulier, tellement déformés que leur sens premier ne pouvait plus y glisser les pieds. Quelques-unes me reviennent à l'esprit. Un jour qu'il avait des raisons d'être plus particulièrement fier de moi, c'est vrai que je venais de passer tout mon jeudi après-midi à ranger ses outils, à nettoyer l'établi, à redresser ses maudits clous rouillés. Mon père m'avait gratifié d'un « Fiston, tu es un homme comme il n'y en a pas de femme ». J'en avais grandi pour le coup de quelques centimètres en un instant. Me soupçonnait-il de lui mentir, alors qu'en larmes, je jurais mes grands dieux de dire la vérité, toute la vérité, rien que la vérité. Il se tournait vers ma mère et les bras au ciel, désappointé, se récriait. Avec lui, on ne sait jamais le bout qui va devant. Longtemps, je me suis demandé ce que pouvait bien désigner ce bout qui va devant, dont l'idée générale ne faisait aucun doute pour moi, puisque j'étais le seul à savoir ce que je cachais à mon père, mais dont le sens littéral me demeurait d'une obscurité parfaite. Si je me contente aujourd'hui de l'employer sans chercher à me l'expliquer davantage, c'est que je lui trouve un charme que ses possibles remplaçantes n'ont pas,
qui parle de lard, de cochon, de bonnet blanc ou de blanc bonnet. Et quand, plus démuni d'arguments qu'un orateur aphone, il fallait à mon père lâcher prise devant une démonstration cinglante, il s'en sortait encore par un dubitatif « Bah, ça ne veut pas dire charrette ». Il y en a bien d'autres, je les ai oubliés, mais elles vont leur bonhomme de chemin dans ma langue et font le plaisir de mes amis, qui les repèrent et parlent de trouvailles, quand ce n'est au fond pour moi rien de plus que les petits cailloux d'un poussé définitivement écarré. Un seul de ces cailloux est resté dans ma poche, pesant, énigmatique, je l'ai dit, et piquant comme un bonbon des Alpes, le cul dans la soie. Bon Dieu, si je l'ai sucé pour m'endormir, ce caillou-là, à force de taper sans arrêt contre mes tempes dans la journée, il a fini par se frayer tout seul un chemin dans ma mémoire et dans le lit de mes amours. Voilà, Guy Goffette. Une enfance légère. C'est super beau, c'est succulent. Bisous.